Después lang el un operación y descubrida del presencia del Abu Sayyaf del Lunes que asigun plano de este, el guerrilla Granada na Boulevard y man kidnap un Chinese national na pasunangka. El autoridad ya crea un nuevo mga mejoras de seguridad y hace ancho di ilang mga buffer zones na syudad para bisya. Asegura lang que no hay cosa el pasamalo na mga vivientes a mediante el Hermosa Festival. Uno de este, na mga iglesia como Metropolitan Cathedral y alrededor del Fortaleza del Pilar, mas ya queda visible el presencia del militar, armado de alto calibre del armas como el mga M4 rifles. Cita acorda, ya queda target el Calle Bolívar del arrestado tres mga miembros del Abu Sayyaf para guerrilla ganada. Y cuando vira a través el news team con este mga lugar en denantes lang aga, ta componía el mga miembros o personajes del GSO con el lugar y hace más ancho con el lugar de las actividades. Ya pone también con este railings na mismo calle y ya pone con el mga agudo barbed wires na mismo Center Islands para prevenir el entrada de los mga residentes usando el Center Island. Del más temprano, abierto lang ese lugar na publiko maskin on del pasa. Pero ahora, ya mantiene la autoridad con el one-way entrance y exit para puede chequear o inspeksyonar con el quien quiere entrar na popular actividad del Smokeout Zamboanga y Night Market. Asigun con el oficial encargado del mando policía local, Senior Superintendent Luisito Magnaye, tiene separado deployments al Police Regional Office 9 na encabezamiento di Chief Superintendent Billy Beltran. Este grupo amo el encargado ng mga highways y otros pa mga lugar na syudad de Zamboanga. Albert Luna, Dateline Zamboanga.